I ni nawr yn edrych ar yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob yn dipyn o ffefryn dy ti, wy'n gwybod, David Oliver. Yndi. Fel un sy'n magu. Ag yn y cylch yma, mae Mr Hugh Reid, y beirniad Tyn Gwndwn, a mae'n dipyn o ddornod iddo fe. Yndi, mae Hugh wrth gwrs yma'n feirniadu, ond mae yna rhyw 4 cenhedlaeth o brydfyneb o Tyn Gwndwn yma yn wylio Hugh heddiw. So mae'n dipyn o achlysur i ddweud gwir, a mae Hugh yn dipyn o gymeriad. Wedi ymuno ni yn y tîm sylwebu troion dros y blynydde. Ond braf iddo fo cael bod yma i feirniadu'r adran ec yma yn y ffair eia. A meddylia bod y teulu o dy gwmpas di hefyd, ti'n bod, mae'n achlysur i'w drysori. Yndi, wrth gwrs, ac dwi'n siŵr fydden nhw gyd yn yr eisteddau yn gwylio Hugh ac yn ddigon parod i ddeithio nes mlaen os oedd wedi gwneud job dda yn y ddim. Felly'r adran ec a tiffau yn magu tipyn o Merlod Cymreig Teip Cob. Uchafbwynt y ffair i fi yw'r adran yma wrth y modd, ond mae'n adran sy'n cynyddu mewn poblogrwydd bob blwyddyn. Dyn ni'n gweld mwy a mwy o'r adran ec o ddeiti'r sioe. Felly, a Hugh a Lisa yn Brifo Tyn Gwndwn wedi bod yn llwyddiannus iawn, wedi magu pencampwyr ac wedi bod yn driw i'r bryd hefyd. Felly teulu Tyn Gwndwn a Nebo. Wrth gwrs. Yr Ebolion yma'n hyn, ac mae'n dosbarth dechrau i ddweud gwir. Ambell un sydd dyn ni wedi gweld yn y sioe'r swclod yn barod, ac bob un o'n nhw wedi bod yn cystadlu yn erbyn i gilydd falle chydig bach trwy'r tymor hefyd. So fydd hi'n braf cael gweld sut fydd Hugh yn ei gweld nhw. Mae fel steddfod yn dwy'r cystadleuwyr yn dod nôl yn erbyn i gilydd. Yn bendant. A mae'n dipyn o cythro canu weithiau hefyd. Llai ddiweddol. Hwna, so fi'n rhagweld, tys e Heledd Cynwal yn prynu ceffyl ar adran ec. O'r adran A fydd o? Wel ond ddoi yn de. Digon teg. Pam yr adran ec? Wel, just, mae'n mor hardd Heledd. Ffein. Nice. Debyg chi yn de. Gei di ddod nôl. Felly, yr adran ec, beth yw'r gofynion? Beth wyt ti'n credu sydd yn mynd i fod yn dal sylw Hugh? Merlod Cymreig Teip Cob yn reiddiol, yr adran A a'r adran D wedi croesio iddyn nhw, ac y nod oedd cael ceffyl bugeilio oedd rhwng y meintiau, a maen nhw wedi erbyn hyn sefydlu hynny fel un o'r adrannau mwy o poblogaidd yn y llyfrgreuoedd sydd yn hyfryd. A dwi'n meddwl bod nhw'n apelio i bawb, maen nhw'n mynd fyny i 13.2, so maen nhw ddigon fawr, maen nhw y seis iawn i plentyn cael marchogaeth, ond hefyd digon cryf i cario oedolyn hefyd. Felly maen nhw'n berffaith ar gyfer teulu. Felly yna pam wyt ti'n credu bod nhw mor boblogaidd? Wel, dwi'n meddwl, maen nhw wedi dod a mwy o boblogaeth. Sy'n ni'n deud yn yr 20 mlynedd diwethaf yma, lot mwy yn magu'r adran ec. A dyna pam dwi'n meddwl, achos bod nhw yn addas i bawb. Ti'n gweld hefyd, mae y lle yn llenwi cymaint mwy o bobl nawr yn y gynulleidfa sy'n gweud cyfrolau. Yndi mae o. Mae yna dipyn o gefnogaeth i'r adran ec, ac yn braf cael gweld pobl yn troi allan. Dych chi'n gweld pawb efo catalog amgylch y cylch yn nodi pa rai maen nhw'n licio, sut maen nhw wedi cael eu magu, cynllunio falle ar gyfer blwyddyn nesaf i weld falle wneud ddefnyddio'r un march, a maen nhw wedi, achos dwi'n licio'r swclyn yna. So mae yna dipyn o waith. Mae bobl sy'n a diddordeb yn y gwaed a'r magu wrth i boddau yn y ffair. Ti fel Hugh y beirniad wedi cael golwg gynta ar yr adran yma, yr Ebolion, yn yr adran ec, ac beth yw'r argraffiadau di hyd yn hyn? Mae'n dosbarth rhaid da i ddweud gwir. Dych chi'n gweld yn amlwg falle, mae brydfa Nebo Tyn Gwndwn dros y blynydde wedi magu lot o rai melyn, fatha'r chestnuts, yr coesau gwynion, dipyn o flash, a mae hynny'n amlwg yn y rhai sydd wedi troi allan heddiw. Ond dim o'r rheidrwydd falle dyna fyse Hugh yn edrych amdano fo, ond dwi'n meddwl dyna beth mae pobl yn cysylltu gyda'r brydfeydd yna. A beth fydde ti'n gweud wedyn ni gyda'r sanau gwyn yw'r flash na, Wel bach o flash bod nhw'n gael efo. Dych chi'n gweld pan maen nhw'n pobl yn rhoi fatha
Bob Gwanwyn, pobl yn nodi, rhoi ar cyfrol cymdeithasol wedi cael swclyn heddiw with all the trimmings. So, 4 hosan wen a, neu'r bling i gyd, so yeah. Mae'n braf iddyn nhw gyd cael bod yma yn gwylio, to. Mae'n edrych arni ar hyn o bryd, dyma fel maen nhw yn edrych ar y brig. Wel, mae wedi gofyn i'r 3 neu 4 cynta, y 6 cynta, troi ar ei ochr, fel bod o'n gallu gweld nhw bach yn wahanol, to. I weld y cydymffurfiaeth? Wel, ie, i gymharu nhw wedyn efo'i gilydd. A ti bron yn gallu timlo nerfau yr heini sydd yn dangos yn cynyddu pan wyt ti'n dod i'r eiliad ola yna, le wyt ti'n gwybod bod e'n mynd i wneud i benderfyniad, a mae'r het i ffwrdd! A dyma ni, felly mae'r het wedi ei ddiosg. Our judge, Mr Reid, has come to a decision in the first class of the section C's. Llongyfarchiadau fawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner, number 2415. Brampton Ray Royale, property of Nicole Wayman, and shown here today by Will Pennins. Yn yr ail safle heddiw, in second, is 2405. And Nicole's and yourselves called? Yeah, it is our own, yeah. It's our own call, yeah, we're breeding. Lewis Dennis. And it's one you've had out on the mare quite a bit this season already and done well with. Yeah, he's been shown this year on the mare. You won't think so today. 2, 3, Well, he's obviously feeling his feet. But there's a bit of history here. The mother, Hetty, swept the board here at the Winter Fair many years ago. Yeah, she was champion here as a yearling, I think it was. Quite a number of years ago. Well, let's hope you can do the same later on. Thank you very much. Diolch yn fawr, eh? Thank you. Mae wedi bod yn dipyn o waith tîm i sicrhau bod Brampton Ray Royale yn dod i'r brig. Nicole Wayman yn berchenog a Will Perrins, yn gariad i Nicole yn dangos.